Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini nailainai chini kwtal job notification friends song. Omo hwnkhe chini Staff Selection Commission ni bisingtwi je chini Delhi Police, Delhi Police, chwla tai bwrwi rokno obo hwnkhe friends song constable ni bagwi. Hwnkhe chini head constable tai driver ni bo phaijak, obo hwnkhe chwng sarigo notification mannai, video mannai norok sarigo, hwnkhe obo tabuk chwng chini constable, bwrwi tei chwla Delhi Police ni bagwi friends song. Joto details norok video phaiya se nai tongdi. Nokni exam center rok borok nai, tai norokni qualification rok bwswk nai, abo ang nokno joto details sawano norok video phaiya se naidi friends song. Hwnkhe chini SSC GD bo phai tongo bwskangni maso friends song. Hwnkhe chini oboni online application iko 22 tarik September ni simi cholikha, ar pore chini 21 tarik October jora norok online twi apply khlai mannai friends song. Hwnkhe norok jodi mistake rok khaikha hwnkhe norok correction khai mannai 29 tarik October ni simi 31 tarik October o 3 din norok correction khainani time mannai. Hwnkhe computer based exam wngnai December January o, 2026 January o bisingo exam wngnai friends song. Hwnkhe naidi chini oro salary to motamuti kaham no friends song, omo to Delhi Police rok hwnkhe to norok Delhi o no duty ma khainai police o, Delhi Police o friends song, direct central ni omo hwnkhe. Friends song nainani di o jaga o chini vacancy rijak tongo o jaga o constable executive male ar constable executive female. Omo khe ex serviceman male, ex serviceman omo khe nainai di commando. Hwnkhe nainai di chwng o jaga o ex service ya chini kwtal no fresh sir. Chwla rokni bagwi, bwrwi rokni bagwi alada tongo. Oro chwla rokni bagwi total tongo 4408 jona. Oro ST ni bagwi 342 vacancy tongo. SC ni bagwi 729 friends song. Hwnkhe unreserved, unreserved bo norok jodi mark kaham, in perform kaham rwma hwnkhe oro unreserved no hap mannai. Oro hwnkhe 1914 tongo vacancy. Hwnkhe bwrwi rokni bagwi nainai di unreserved bo tongo 1047, ar pore ST rokni bagwi tongo 212, ar pore SC ni bagwi tongo 457, ar pore total oro 2496. Friends song, chwla tei bwrwi jotono o jaga apply khai mannai norok, norokni oro tamo nangnai, height rok bwswk nangnai, obo ang nono joto details sawano, norok video phaiya se nainai di qualification rok. Oro age limit hwnkhe nangnai norok friends song, 18 ni simi 25, ST, SC, obo hai hwnkhe 5 year relaxation mankha hwnkhe norok oro 30 jora tei rwi mannai. Jodi nini o July 1 tarik 2025 ni bisingo nini 30 bosor jora wngna nangnai, tei 18 bosor complete kajak wngna nangnai friends song. Nainai di oro qualification hwnkhe to 12 pass friends song, just 12 pass hwnkhe norok o jaga apply khai mannai. Hwnkhe nainai di oro jara Delhi Police o buma bupha omo hai khaijak rok hwnkhe to chakri khaijak rok hwnkhe borok hwnkhe 11 pass phano borok hwnkhe wngo hwnwi sao o jaga o. Hwnkhe oro chwla candidate rok hwnkhe ba bike ni driving license phano wngthung, gari ni driving license phano tongna nangnai hwnwi sao borok o jaga o driving license. Hwnkhe examination fee ba application fee hwnkhe to ST, SC abo hai rok hwnkhe to rwna nangya, female candidate abo hai rok, general category rok hwnkhe simi oro 100 payment ma khainai. Exam center wngnai chini Tripura ni hwnkhe nainai di bo jaga o wngnai exam center, Agartala o wngnai exam center Tripura ni bagwi. Chini scheme of examination, scheme of examination norok puila computer based online exam ma rwnai norok, ar pore nongno physical endurance test, nongno mane khachik rwmani rok abo hai rwnai, tei measurement test bo rwnai, ar pore oro qualified wngmani pore medical bo check khainai friends song. Computer based o nainai di o jaga o tamo phainai hwnkhe multiple choice paper, 100 question, 100 mark ni, general knowledge ba current affair tongnai, reasoning tongnai, numerical ability tongnai, abo computer fundamental, MS Excel amo hai rokno twi nai, 10 mark ni wngnai, 90 minute total exam wngnai o jaga o friends song. Hwnkhe negative marking to 0.25, mane chaita chaya hwnkha hwnkhe 1 mark cut wngnai. Physical endurance test wngnai ni friends song. O jaga chwlarokni bagwi borokni tamo ma khainai hwnkha hwnkhe 1600 meter ma khachingnai. Omo hwnkhe 6 minute bai norok complete ma khainai friends song. Hwnkhe long jump 14 foot ma baharnai. Tarpore high jump 3 foot 9 inch kuchuk ma barnai. Chwlarokni map hwnkha hwnkhe oro height rwjaknai naidi 170 semi, hwnkhe relaxable hwnmanai, chini ST candidate abo hai rok hwnkhe 5 semi relaxation mankha hwnkhe 165 semi, mane 5 foot 5 inchi wngna nangnai, 5 foot 5 inchi. Hwnkhe chest hwnkha hwnkhe to oro motamuti chest to jotoni kanai. Bwrwi rokni nainai di, bwrwi rok hwnkha bo 1600 meter ma kharnai bwrwi rok bo. Hwnkha hwnkhe borok hwnkhe 8 minute bai complete ma khainai. Long jump borok 10 foot ma barnai, high jump hwnkhe 3 foot ma barnai. Bwrwi rok chukmani 157 semi, borok 2 semi relaxation mannai, hwnkha hwnkhe 155 semi, hwnkhe 5 foot 1 inchi borok sungna nangnai bwrwi rok hwnkhe. Hwnkhe norok friends song omo wngkha khe SSC ni website o thangwi norok online apply ma khainai. Omo hwnkhe bini exam pattern, question pattern, amo hai book rok, guide book rok ang norokno video o ang tag khai rwnai, norok aro jaga o video o show khai phuru wngkha hwnkhe video yang tola o kuna o nukjaknai, aphuru norok aro click khainai norok Flipkart, Myntra omo hai rok hoito norok buy khai, painai mano. Hwnkhe friends song omo wngkha hwnkhe chini SSC ni bisingtwi Delhi Police Constable, chini Head Constable tei driver ni bo video phai tongo, norok naising tongdi. Hwnkha hwnkhe chini SSC GD bo phai tongo video, norok naising tongdi friends song. Aswkno tei jotono haino hai hambai.